aga teie lahkel loal ma räägiks ise ka mõned sõnad praegu. Üldiselt tahaksin natuke laiemalt seda pilti vaadata. Minu meelest on ju absoluutselt kõigile selge, et see, mis toimub praegu, on absurdne. See mõistuse varjutus, mis siin Toompea saalis toimub. Seal ei mõelda enam minu meelest samades kategooriates, mis normaalselt tavalised inimesed mõtlevad. Kui aastal 1940 vale ja pettusega kokku pandud riigi volikogu astus Nõukogude Liidu koosseisu ja aasta varem või natuke vähem kui aasta varem oli Eesti leppinud baaside lepinguga, meie president, meie kaitseväe juhataja, meie valitsus, kõik olid nõus, et me peame oma iseseisvusest loobuma, siis neil oli vähemalt vabandus. Eesti piiride taga seisid tankid, kahurid ja lennukid, mida meie põlisvaenlane oleks kõhklematult meie vastu kasutanud. Ja neil oli vabandus. Nad lootsid, et nad hoiavad hullema ära. Ma ei näe tanke lennukeid, sõjalaevu ja kahureid Eesti piiridel, mis sunniks praegust riigikogu või praegust valitsust sama väärseid otsuseid langetama, nagu langetati 39. või 40. aastal. Me anname ära oma maksukogumisõiguse, oma maksuraha, oma eelarve koostamise õiguse, me anname ära oma põhiseaduse kehtivuse, me anname ära oma võimaluse majanduslikuks jõukuseks, järgmisteks põlvedeks, sest et see võlg on nii hiigel suur, et lähiajalgi ei ole lootust, et meil oleks võimalik vähendada näiteks makse, et elavdada majandust. Või määrata ise, kuhu me oma raha suuname. Meil lihtsalt ei ole seda õigust. Sisuliselt me räägime tänapäeval, et see otsus, mis siin langetatakse või plaanitakse langetada, lõpetab meie põhiseaduse kehtivuse. Nii palju, kui ta üldse veel kehtis, me ju kõik teame seda teooriat, et suveräänsus ongi tänapäeval jagatav. Et meil ongi juba poolik suveräänsus ja suveräänsus kehtib meil tingimuslikult, aga nüüd on viimased räbalad läinud, kui me selle otsuse laseme ära teha. On väga oluline rõhutada, nii nagu ka Anti Poolamets rääkis, et eurokriis ei ole tekkinud ootamatult. Targad pead, majandusteadlased, poliitikud, ajakirjanikud juhtisid juba 90. lõpul, kui eurot hakati plaanima ja käibele võtma tähelepanu sellele, et euro on eluvõimetu valuuta. Sellel on nii palju põhimõttelisi vigu ja probleeme sisse programmeeritud, et ta ei saagi kunagi toimima hakata. Sellest hoolimata. Kõik need vastuväited, kõik need mõistlikud argumendid lükati kõrvale. Inimesed, kes kritiseerisid eurole kasutusele võttu, tembeldati hulludeks, narrideks, paanikaõhutajateks, marginaliseeriti, tembeldati neid. Ja ometi kõik nende ennustused, 10-15 aastat tagasi tehtud ennustused, on osutunud tõeks. Euro tõi kõik täpselt need probleemid, mis ongi nüüd praegu meie ees. Ülekulutamised, mullid, mis lõhkesid, eelarvete tasakaalust välja minemise, riikide majanduste konkurentsi järsu langemise ja kõik muud need mured, mis meil on. Juba too kord võis öelda, et rahvas oli targem kui poliitikud. Sest mitte üheski Euroopa riigis ei pooldanud rahvas euro kasutusele võttu ja oma valuutast loobumist. Neis riikides, kus selle jaoks korraldati rahvahääletus, näiteks Rootsi või Taani, lükkas rahvas selle üheselt tagasi. Neis riikides, kus oli selgelt ette näha, et rahvahääletus lükkab selle tagasi, nagu näiteks Inglismaa, ei julenud valitsus üldse rahvahääletust teha ega võtnudki eurot kasutusele. Ei Saksamaal ega Prantsusmaal pooldanud elanikond kunagi oma valuutast loobumist. Võib-olla mõnes sellises riigis nagu Kreeka või Itaalia oli selles seisukohas leebem hoiak. Aga rahvas oli tol ajal juba targem kui poliitikud. Tekib siis küsimus, miks siis ikkagi tehti euro? Ja miks Eesti läks eurole üle, kui juba aastal 2009-2010 oli täiesti ilmne, et euro on sügavas kriisis? Ja vastus on väga lihtne. Euro ei ole kunagi olnud majanduslik projekt. Euro on alati olnud poliitiline projekt. Euro ei ole kunagi pidanud tooma jõukust või stabiilsust. Tema ainus eesmärk on alati olnud tuua kaasa tihedam integratsioon, rohkem võimu keskusesse ja suurem võim rahvusvahelistele korporatsioonidele, eelkõige pankadele. Tänapäeval me kuuleme väga sageli eriti poliitikute suust, aga ka meie ajakirjanike suust ja ka meie majandusteadlaste suust,
käsilaiutavat ütlust, et oi, ega me tegelikult ei tea, kuhu Euroopa areneb. Et praegu on segased ajad ja ebakindlust on palju ja turud on volatiivsed ja mis kõik võlusõnad ja eufemismid meil on. Aga tegelik tõde on see, et me teame, mis juhtuma hakkab. Me teame väga täpselt, sest et see plaan on algusest saadik olnud üsna selge. See oli selge juba ka aastal 2003, kui Eesti pidas referendumit Euroopa Liitu astumiseks. Selleks ajaks oli juba ilmunud ja avalikusele kätte saadav Euroopa Liidu põhiseadus, mis lükati rahvahääletustel tagasi Hollandis ja Prantsusmaal. Ja siis seejärel võeti vastu teise nime all, Lissaboni lepingu nime all, ja mille Eesti parlament ratifitseeris 2009. aastal. See on dokument, mis liigub suure sammu võrra edasi Euroopa ühendriikide poole. Kogu Euroopa ühendriikide projekt on kestnud aastakümneid. Nüüd enam ei varjatagi, et eurokriis ongi kõige parem ettekääne veelgi tihendada võimuhaaret keskuses, veelgi vähendada rahvaste sõltumatust ja iseseisvust ja majanduslikku toimetulekut selle jaoks, et teha nad sõltlaseks keskuses. Nagu ütles Ameerika üks valitsuse liige Obama administratsioonist, mitte kunagi ei tohi head kriisi lasta raisku minna. On just kui lootusetult aru saamatu, miks lasevad Euroopa rahandusministrid, peaministrid, komissionärid iga kuu tagant toimuvatel nii-öelda kriisinõupidamistel asja järjest halvemaks minna. Aga sellel on oma loogika. Mida hullem on, seda radikaalsemaid samme saab astuda Euroopa ühendriikide ehitamiseks ja rahvastelt nende raha äravõtmiseks ja nende vabaduse äravõtmiseks. Just sel põhjusel ei teinud välja Euroopa poliitikud 90-ndatel kõikidest hoiatustest ja just sel põhjusel ei teinud Eesti poliitikud välja ühestki hoiatusest aastal 2009 või 2010, et euroga liitumine on meile majanduslikult kahjulik ja rahvusele ohtlik. Meile räägiti ilusaid muinasjutte stabiilsusest ja rikkusest, mida mitte kunagi ei saanudki tulla, sest et see ei olnud ette nähtud. Ette oli nähtud võimu koondamine keskusesse ja raha koondamine rahvusvaheliste suurkorporatsioonide kätte. Meil liiguvad ka väga sageli hoiakud ja jutud, kus süüdistatakse üheselt Kreekat. Kreeklased teadagi armastavad ainult tantsida ja jäätist süüa ja usut juua. Süüdistatakse Hispaaniat ja Itaaliat, aga tegelik tõde on see, et need rahvad on täpselt samamoodi euroohvrid, nagu on Eesti või Soome. Mitte nemad ei ole ajanud midagi valesti, vaid euro on muutnud nende majandused konkurentsivõimetuks ja hävitanud nende majandusliku baasi. Ja see oli algusest peale nii ette nähtud ja seda oli ka teada, et see juhtub. Tuletame meelde, et Hispaania oli veel 5 aastat tagasi, oli Hispaania eelarve tugevas plussis, olid kogutud tõeliselt korralikud rahavarud ja Hispaania majandus ei olnud häda mitte midagi. Küll aga olid väga paljud hispaanlased võtnud väga palju laene, sest et euroajal oli laenata odav ja mugav. Ja täpselt samamoodi Kreekas oli väga hea ja mugav riigil laenata, aga ka Kreekas ju varasematel aastatel enne eurotulekut käituti samamoodi. Kreeka oli viimati pankrotis aastal 1932, kui riik oli pidanud sõda Türgiga ja riigis järgnes üks riigipööre teisele. Hispaania ja Portugali viimased pankrotid olid 19. sajandi lõpul. Nüüd on täiesti aru saamatu, kuidas juhtub, et kõik need riigid satuvad ühel samal ajal pankrotti. Ja vastus on väga lihtne. Seda ei ole põhjustanud mitte ühtäkki vastutustundetuks muutunud inimesed või valitsused, seda on põhjustanud euro ise. Sest euro on loonud süsteemi, kus euroalade, äärealade rahvad maksavad lõputult raha peale Saksamaa pankuritele. Ja see, mida me praegu siin teeme, kui meilt küsitakse miljardeid ja miljardeid ja miljardeid, ei ole ei hispaanlaste, ega kreeklaste, ega iirlaste aitamine. See on Saksa pankurite aitamine, et nad ei läheks pankrotti, et nad saaksid edasi elada täpselt sellist koorivat eluviisi, nagu nad siiamaani on elanud, ja ei peaks seal juures vastutama mitte millegagi. ESM-i kehtima panemise puhul muutub see skeem püsivaks, pöördumatuks ja sellest ei ole võimalik lahkuda. Ja see ongi põhjus, miks sellele tuleb nii kategooriliselt vastu olla. See lukustab meid lõputusse
võlaorjusesse ilma võimaluseta lahkuda. Isegi kui me vahetame valitsuse välja, on väga raske nendest otsustest taganeda. See, mida ESM praegu teeb, tähendab üheselt seda, et võetakse vaestelt ja antakse rikastele. Meilt võetakse ära vabadus sellest keelduda. Meilt võetakse ära võimalus sellele ei öelda. Ja samamoodi võetakse ära kreeklastelt ja hispaanlastelt võimalus ja vabadus öelda ei sellisele skeemile. Kõik need riigid, kes satuvad nii-öelda troikade või komissioni valve alla, on täpselt samamoodi orjastatud kui need, kellele surutakse peale kohustus maksta, sest kasusaajad on hoopis kusagil mujal. Ja selle tõttu kõik jutud solidaarsusest on absurdsed. Kreekad, Hispaaniad, Itaaliad, Iirimaad on nautinud palju pikemat aega kõik võimalike euroabisid kui meie. Need euroabid on olnud suuremad kui meie iial oleme saanud ja nad on ikka veel suuremad kui see, mis me praegu saame. Solidaarsus on täiesti võlts argument selles jutus. Solidaarsus oleks see, kui rikkad aitaksid vaesemaid, mitte vastupidi. Nii et kõigile neile, kes tulevad rääkima meile solidaarsuse, tahaks ma öelda, võtke oma võlts solidaarsuse jutt ja pistke sinna, kus päike ei paista. Meie ei taha sellega kaasa tulla. Me tegelikult teame, mida tuleks teha. Selle jaoks, et meid ei röövitaks paljaks. Et meie tulevast põlvkonda ei tehtaks võõraste võlgade maksijaks. Et Eesti rahvast ei määrataks järgmiseks 20-30 aastaks virelusse. Selle jaoks tuleks meil lahkuda eurotsoonist ja taastada Eesti kroon. See Eesti kroon tuleks lahti siduda eurost, mis on hukkuv valuuta. Ta ei hakka kunagi tööle. Igasti koolu. Ainult sellisel juhul, kui meil on normaalselt laekuvad maksud ja seda me ei saa saavutada, kui me paneme ennast võlaorjusesse, sest me maksame kõik raha ära. Ainult sellisel juhul, kui meie eelarve on tasakaalus ja seda me ka ei saa saavutada, kui me maksame oma raha ESM ja EFSF skeemidesse ära. Ainult sellisel juhul on tagatud Eesti jõukus. Kui on raha, mis on kaetud meie enda töökusega ja meie enda varadega, siis me saame jõukust ja kui me ei pea maksma võõraid võlgu. Ma ütlen riigikogulastele seal majas sees, jätke meile alles meie raha ja jätke meile alles meie vabadus. Ja kui te ei oska valitseda niimoodi, et te neid alles jätaksite, siis astuge kõrvale ja andke ohjad üle neile, kes on oma rahva poole. Tänan! Ei, ma leidsin siis, et on noormehe, kes on juba suure kulla kandmisest istukile vajunud. Nii raske on see koorem. Ütle, miks sina siit täna siin oled? Sest et ma olen noor ja ma ei saa oma elu alustada ja näiteks oma maja üles ehitada, kui ma pean kellegi teiste lõbustuste eest maksma. Ja milline on sinu sõnum riigikogulastele täna? Hakake mõtlema või hakake astuma. Väga hea. Aplaus!